So great I cael y cyfle I dod ma bore ma i'r canolfan, ble mae pobl yn dod I cael eu frechu yma yn Caerdydd ac wrth gwrs ledled Cymru. Cyfle I fi I gweud gair o ddiolch, diolch o galon, i'r staff sy'n gweithio mor galed fan hyn I roi y brechiad i'r bobl. So 500 o bobl fan hyn, ddoi cynllun I mynd lan at fwy na 1,000 o bobl bob dydd. Dyna pam ni'n gallu ddweud, mae'r raglen frechu fan hyn yng Nghymru yn llwyddo lot fwy I wneud, lot fwy I roi gobaith I bobl. Mae'r dyfodol yn gallu fod yn well ar ôl flwyddyn mor anodd ni gyd wedi weld.